Wafanyakazi wa shule tuko tayari, twende kupanda miti. Ensemo y'esekenderi y'abanyaroka ya St Teresa's Nyangusu, abaorokigwa nigo baragwe noboteneri bw'esukuru ase omoroberi bw'obosimeki bw'emete, omoroberi okorekana chinsa chia mambia. God is good all the time. All the time. God is good and that's nature wow. Kibagosanga na Ndizi TV, nigo abateneri b'esukuru berere omoroberi bwe rituko nigo obwatekaine neng'ana y'obosimeki bw'emete bogosegetwa n'omorai bw'ense William Samoei Ruto buna enchera y'okorenda chinsemo chitoetanaine gotaturubanigwa nogonchereria kwerire. So today we've marked the planting of the trees. We've just started with our, our church leaders. And then what you are going to do now after having uh, an example of the tree planting in the school compound, we are moving to the other field. Naitwa Mebo Barasa, naibu wa mwalimu mkuu shule ya upili ya St. Teresa's Nyangusu Girls. Tunachukua nafasi hii vile tulivyoagizwa na rais kwamba tupande miti. Tunachukua fursa hii kupanda miti ili tuweze kujukumika na kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni safi. Nikimnukuu John Adams Quincy, we plant trees for the later generation. Ogoonchoreria kwerire ngati y'ebinto bikoirera emechando emenge gati yabo, omorakera amo netoigo, eyio yairera chisukuru ime ya Kenya gosiekwa ase egeka. Obosimeki bw'emete ngati echinchera chikoirera gotanga okwanyoka kwe riroba engaki y'embura enyinge buna tokoererwa. Kumbuka kwamba majuma mawili yamepita, hatukuwa tumeingia shule kwa ajili tu ya mvua, mvua ambayo imeleta madhara makubwa sana. Kwa hivyo tuna uhakika ukipanda hii miti basi mafuriko yatapungua, tutakuwa na hewa safi. Ogosegeta bono na ase abamenyi kogendereria omoroberi bw'obosimeki bw'emete, erio gokenania emechando ekorentwa na ogoonchoreria kwerire amo na konyora obuya bw'emete. I believe this exercise is going to help the entire nation. Si sisi pekee ila ni taifa lote. Kwa wanafunzi wetu kila mmoja ana mti. Tunaenda kupanda mti miti zaidi ya 100. Nina uhakika kwamba miti hiyo itaweza kutufaa na ifae taifa kwa ujumla. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya St Teresa's Girls Nyangusu ime ebunge ya Bobasi erieta riane Ndemo Steven.